Ar ôl Nadolig. O becio dy bardwn fel bychan. Dos allan ar unwaith. Dos, please. Mae merch wrth y drws yma'n curo a eisiau ystabal ar frys. Bu'n curo thorau a gwestai rôl cyrraedd yn hwyr y prynhawn. Ond ofer fy'r crefu a'r dadlau. Cyhoeddwyd, mae'r gwesti'n llawn. Dystabal sy'n gynnes o'r gwyntoedd, dy breseb ar fryder na'n gryd. Ac yno rhoddir i orffwys y bychan, gwaredwr y byd. Ein dyled sy'n fawr i ti asyn, eist allan i'r tywydd dy hun, mwyn rhoddi gwely a chysgod, i'r diwdod a anwyd yn ddyn. O gyfaill, wrth ddathlu y geni, mewn gledd ac anrhegion mor ddlws, o gwyliau rhag ofn yn dy balas, fod rhywun yn curo dy drws.